fakamāʻopoʻopo ʻoku tau fai ʻi he efiafi ni, toka e pekia ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai maʻa kitautolu. Ko ʻetau feʻofoʻofani, fekoekoeʻi, ʻoua ʻe maveuveu, ʻoua ʻe felaulauhi, ʻoua ʻe fakaʻiteʻita. Ko e fāmili, ko e sino toka, ko e tama ngāue lelei, ʻilo pē siasi, ʻilo pē fāmili. ʻAi keikei fue lango ke lea ʻo hā. Tau fakaʻamu, ko e fakaʻamu ia ke mau feʻofoʻofani. Ka ko e mau mai ko ia, ko mau tangutu ko e pō ni, ka mau mai mafa tukituki ʻemau moʻui, he ko ia ko e ngaahi lelei ʻoku ne fai maʻa kimautolu. Ko e lotu pē taha ke moʻui ai mo e fāmili. Ko e ua ia ke fakamoʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa hono fiemālieʻanga mo hono nonga. ʻAho ko ē naʻe hiki ai, nonga, molū ko ē naʻe hiki ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai haʻane ngāue ʻe taha. ʻE mate ʻa e kakai, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi ko ia kia au mo e fāmili, tokanga ʻa e niʻihi ʻa e kei kau puke he vaʻe. Fita tau fita mahiki hake mea ni. ʻE mate kala. Ko e lea moʻoni ia. Ko e lea ko e kakai taʻelotu, ko e ʻatunga ʻe fita ofi ka te puke, ko e meʻa pē hoko, tō ai kita meʻa manava ke fai mo. Ko e ia. Holo pē, tui pē ia, naʻe tonu ke faitoʻo. Ka ko e ke ne holo pē ʻana ia. Kai langa, kai mamahi. ʻA e mafimafi ʻa e ʻOtua mo hono ivi. ʻOku sio ki he tui lotu. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau ʻa fāmili ʻeta fononga. Ke ta lotu moʻoni, ʻoku fai ke ta fononga, ka ta fakamoʻoni, ke ta aʻu ki he tuʻunga ko ē. ʻE ʻi ai e fononga ʻoku fai, ʻoho pē ʻo tala mai. Mou fononga e vakapuna ko ē naʻe pā ko ē kau ʻInitia. Pā mate fuʻu kakai, ko e talanoa ia. Kae pehē kakai. Taʻeʻofa, ko Sihova. Sio, ʻikai. ʻOsi ʻomai pē ʻe Sihova ia homau mateʻanga, fāmili, hotau mateʻanga. ʻOsi ʻomai pē, ʻoho pē, pē, ʻo pē ko pau. ʻOho pē, pē, fepaki. ʻOsi ʻomai pē he ʻOtua ia hotau mateʻanga. Ka ko e meʻa ʻoku fakamoʻoni he pekia, lotu, tui, falala, ko Kalaisi ʻoku ne tauhi pē. Ko e ʻaho ko ē ui mai, pea ʻoku toki tuʻu leva e mata e peni. Tuʻu ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko eni ia. Tuʻu ho hingoa he tohi moʻui. Ke tuʻu ho hingoa he tohi moʻui ʻiate au he tolu ʻi Kulaka. ʻOku ou manavasiʻi au he taimi ʻe taha. Ma faʻa ʻalu ko hoʻo uaifi fakaʻuli naʻa fepaki ka mate. Talaki ko e hoa. ʻOku ou fakaʻuli pē mo lotu, ko tau ʻa lotu. Ko e lotu ke lotu pē ko ē. Manavasiʻi au ko ē ka fepaki ka mate. Ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu ai e tui, ko e talanoa pē, ʻoku ʻikai ke maʻu ai e tui mo e falala. Ē? He ko e fekau ʻoku tala mai. Ē? Mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e fekau ke tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, he vahe ko eni, ke tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia, ko ʻeku fai e ʻofa. Ko e tauhi tuʻutuʻuni feʻofoʻofani. Ke pehē ke meʻa he ʻoku tauhi tuʻutuʻuni. Tauhi tuʻutuʻuni, tangata tauhi tuʻutuʻuni. ʻOku ako ai e fāmili he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakafetaʻi he ongo ko eni. Tuku pē muʻa ke tapu e langilangi ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo tataki kitautolu, pea ko e lea ko ē he ʻaho ni ke tataki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau ngaahi meʻa kotoa. Ke tataki ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tonu. Pea mo e lea mai he uitou, pea mo e kiʻi fānau taeao ʻo tonu. Toka siʻoku taʻokete, ka ko e faifekau, ke akoʻi kotoa pē kimautolu e fāmili, ke fakamāʻopoʻopo. Ke ne ʻomi fakapaea uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. Mau fiefia pē, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua pē, ko ia pē ʻoku pule ki he moʻui mo e mate. Ke te u toe hanu, ke te u lava fakamoʻui, ʻikai. Ke tuku pē ke tala e fakafetaʻi mo e kolōlia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻaʻana e tufa. ʻAlusia ʻa e faifekau ko eni ʻi he ʻalofi ʻo e hala. ʻE fai atu siʻemau fononga. 244 ʻo e limi, 544. Ngāngāue atu ha ngāue fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, hala ke fou ai hotau ʻEiki, tau mo hono sevāniti. Ngāngāue atu ʻoua ʻe mamae, ala ho ivi fua pē he maʻu ha ngaahi laumālie, ka fai lohutu mo fisi pē. Ngāngāue atu ʻoua ʻe tokanga, ʻita pē ʻofa ʻa e tangata, ʻe fakamālō mai ʻa langi ko e ʻumaʻā pē ʻa e kakai. Veesi fakaʻosi, ngāngāue atu kei tuʻu e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ofi ngata, ʻe nimanima fai fiefai, toki mālōlō ki langi. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo langi, Tuʻi ʻo māmani. Ko ho mafi ʻoku fakateunga, pea ne fakakoloa ʻo fakaivia e funga ʻo e maama ʻoku mau ʻi ai. Mei he ʻaho ko ē ki he pō ko ē, mau ʻinasi ʻi he mafi ʻo e ʻAfiona mo e langilangi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻunu ʻi he efiafi ni ke kei fakamoʻoni ʻa e ʻofa taumamaʻo, pea mo e pikipiki uma ʻoku mau fai, ko e langomaki ʻo e kau vaivai, ka ke tuʻu tafaʻaki ke fai hono tekaki ʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Ka ko hai ha poto ʻe taʻefiefia ko ʻemau fakafetaʻi, ka mo fakamālō, ko ʻene hoko mai ka ko e ʻAfiona ʻoku ne mafia e meʻa kotoa pē. Mau fakatahataha ʻa e efiafi ko eni. Mau ʻi heni kotoa pē, uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fahu kae pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Palesiteni kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau pea mo e fungavaka ʻo e siasi. Ka ko hoʻo tamaioʻeiki. Ko ʻemau ō pē ʻa kimautolu ʻOtua ke fakamoʻoni e fetākinima, neongo e mafatukituki ʻa e faingataʻa, Ka ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e ʻAfiona ʻoku ke tākiekina mo fakamaʻamaʻa e mamafa. Ka ko ʻemau lotu ia, tokoni mai, ʻikai malava ʻe heʻemau poto fakaetangata mo ha ivi ʻo ʻemau fononga, ka ko hoʻo kau mo kimautolu. Mau ʻunu mai pē he efiafi ni ke tokoni mai. Ha ngāue te mau fai, ha lotu, ha hiva, ha hūfia te mau fai, tuku ke tataki ʻe he ʻAfiona. ʻEmau fokotuʻutuʻu ʻoku fakamohe pē mei ʻulu, teuteu ke fakahekeheka ʻa ho tamaioʻeiki ki he ʻapi maʻu. Ka ko ʻemau lotu pē ia, ʻe ʻOtua, tokoni mai. Fakamalumalu kotoa pē kimautolu, ke mau tuku fakataha ki heʻemau uitou. Mōsese Kaeʻumaʻā, Silia, Tēpola mo e kiʻi fānau, ʻo tekaki ki hoʻo ʻAfio. Tokoni mai, ko homau ngataʻanga, ka fakakakato ia ʻe he ʻAfiona, tuku ke ke tākimuʻa pea ke kāteni. Ka mau fakamoʻoni ke mau ō ngaahi kakai. Mau fakamoʻoni ke tauhi ho ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomi ai e folofola ko ia he efiafi ni. Ko ʻemau tauhi ho tuʻutuʻuni. Ka fai ʻaki ʻemau fononga ʻi taimi ki taimi. Mau hoko ko e kakai kimautolu ʻoku fakamoʻoni maʻa e ʻAfiona. Mau aʻu atu ki ai, fakamoʻoni hoʻo folofola ʻi he tui, mau fakamoʻoni he talaki hoʻo kosipeli. Ko e hā ha ngāue te mau fai, te mau monūʻia pē, ʻOtua, tokoni mai. Neongo ai pē ʻemau fononga, he ngaahi fonongaʻanga ʻoku mau ʻi ai, ka ko e ʻAfiona ʻoku ke fai hono fakafiemālie. Tāpuaki mai ha fatongia te mau fai ʻi he efiafi ni, tataki pē kimautolu ʻe ʻOtua, hifo mai ho Laumālie ʻo tataki ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Kole mai fakakakato ʻa e lotu mo e hū, hake ki hoʻo ʻAfio, mau kole ʻi he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau toe hiva muʻa ʻi he himi fakaʻosi ko eni, 427. Fakamoʻoni ki he ngāue ʻoku fai ʻe he tangata. Tau hiva muʻa e veesi ko eni, mo e hiva ko eni. 427 e himi. Ngāue tangata, ngāue he kuo haʻu ʻa e pō. ʻOua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō. Oʻi pē tama, oʻi, hanga ʻo ngāue leva. ʻA pē ki pongipongi, ʻoua ʻe moʻomoʻohea. Laumālie mo honau ngaahi ʻatamai. Talanoa pē ia, he ko e talanoa ia ʻa e pekia ki hono fāmili, he ko e talanoa ko ia ʻoku pehē: Fai pē tangata, fai pē, ʻofa ho kaungāʻapi, sio hono laumālie, hono ʻatamai, ʻoua ʻe faifai mālie, he feʻaongaʻaki, he ko e taimi siʻi pē ʻe ngata ai. ʻI he veesi fakaʻosi, talaloto ia ʻoku fai ʻi he efiafi ni, ʻoku sio pē ki hono ʻapui, ʻoku ne fakamoʻoni, ʻoku ne ʻi he ʻalofi pē ʻo e ʻamu. Sio tangata, sio ki ʻamui atu. ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, ʻoki tangata ʻoki, ʻoku haʻu ʻa e pō. That's the represent of that color. Yellow. You know, they wear red, white. Ke toki kelesi pē ʻi heʻetau fatongia fakaʻosi ʻo e fefine. Ka toki kelesi pē ʻi he takiua ʻo e siasi ʻo Tilea ʻi heʻetau feʻiloaki. Mālō. Kole fakamolemole atu. Fakaloaloa. Ko e kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu ne fai muʻaki atu ʻe he faifekau Kelemeni Sialehola, Sialehola. Kae ʻatā mo au ke u ʻata fakamālō. ʻUluaki pē, mo tau ka ke mo meaʻi au, ko Fīnau Takatau Toetuʻu. Ko e fika nima au ʻi he fānau ʻa Toetuʻu. Ko ia ai ko Ko e mālie ko eni, fakamālō lahi kia Kelemeni Sialehola ʻa ʻene tataki ʻa e lotu lelei, kamata ʻaki ʻetau faifekau ki he pekia. Pea ke maʻu ha lea lelei, ke ʻoatu kiate koe Pita, ʻo fakamālō ʻi he lotu ke kamata ʻaki ʻetau. Pea ʻoku fakamālō ki he Palesiteni ʻo e Siasi, pea mo e Siasi Tapu ʻo e ʻOtua, mo mou kau mai ki he fakafeʻao ʻo e pekia. Ko fakamolemole, ko ngataʻanga ia, ko maʻa. Mālō. Mālō, ʻoku ou fakamālō atu ki he Kapiteni. Fakalāngilangi ʻa Kelemeni Sialehola. Ko e taimi ni leva ko ʻetau polokalama, ko au pē ke u tala ʻetau polokalama, ko e ʻū fatongia te tau fai, ʻetau fononga atu ʻi he fakafeʻao ʻoku fai ki he tākete. Ko e fatongia ʻoku hoko ko eni ko e talitali ʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā mo e kāingalotu. Siaua, Siaua ko eni, ʻo fāmili, ʻo ʻuli, ʻuli, ka ua te kau taulaʻeiki. Ke ʻasi e meʻa faitanga tea. Oh, they are plenty. Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa ke fai ʻa e failotu ki he Siasi Lotu Fakapenitekosi Vāhenga Tonga ʻi Nuʻusila. ʻI he efiafi ko eni. Neongo ʻoku tau kātoa mai he efiafi ni, ko e pule pea mo e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe Tupou ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ko e moʻui ʻoku ou moʻui ʻaki, ʻoku ʻikai ko e moʻui ʻaʻaku. Ka ko e moʻui ʻa e tokotaha naʻe foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu. Ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻetau ʻi heni, koeʻuhi ko e moʻui ʻa Kalaisi ʻi he moʻui ʻa Tupou. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō ai ki he ʻOtua, pea ʻoku tau ʻiloʻilo pau, ʻo ka ʻosi ange ʻa e ui pea mo e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua, tautautefito ki he moʻui ʻa Tupou, ʻoku ne ʻalu ki he feituʻu. Talamai ʻe Paula, kuo tutuki au ke u mate fakataha pea mo Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ko au ʻoku ou kei moʻui, ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko ia ʻi he efiafi ni, ʻoku ou kole atu ki he tokotaha kotoa pē, mou kātaki atu ki ʻolunga. Fai ʻetau hiva, ʻetau fakafetaʻi, ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. ʻI he efiafi ni, fakamanatu mai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai tau ʻi heni tautolu ko e putu, ko e mate, tau ʻi heni ko e mohe. ʻĒmeni. Pea ko e efiafi ni ko ʻetau haʻu kitautolu ʻo fakafetaʻi, ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Neongo ʻoku fai e tangi ko e māvae mo e fāmili. Ka ko e efiafi eni ia ʻo e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻoatu, pe ko ʻene ʻave ʻa ʻene tamaioʻeiki, ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ko eni. Ko e tau hiva, tau hiva mai hiva ko eni, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki. ʻOku ʻikai ke mate ia. Ko ia e moʻui ʻoku ʻi ai ʻa Tupou, ko ia e moʻui ʻoku ta moʻui ai. Ia. It's not your life, it's Jesus' life. Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate koe. Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate au. Hallelujah. Totonu ke ta fakafetaʻi ia, ta fakamālō ia ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Kau ta meʻa, kau hiva mai hiva ko ia, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia. Moʻui ʻa hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku nima, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku haʻe, ʻa hoku sino kātoa. ʻOku moʻui ʻa hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku loto, ʻoku fakamoʻoni ʻe heʻeku tui, ʻa ʻeku ʻofa ʻiate ia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. ʻĒmeni. Ko e failotu eni ʻa e Penitekosi. Haleluia. ʻIo. Failotu eni ʻa e Penitekosi, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai. vakai ʻoku ava e matapā ʻo e langi. Pea u fanongo ki he leʻo, come up, haʻu ki ʻolunga ni. ʻAlu atu ʻa Sione pea ne sio ki he meʻa naʻe fai ʻi hēvani. Fetaliaki e haleluia, ʻa e ʻēmeni mo e fakafetaʻi. ʻIo. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko eni e feituʻu teuteu ke tau ʻalu ki ai. Kau Penitekosi. Ko eni hotau culture, ko eni hotau ʻulungaanga. ʻĒmeni. Ko ʻetau pō fakaʻosi eni mo Tupou. Fakaʻamu ke tau lea hotau ngutu. Haleluia. Fakafetaʻi, tau hiva. Fakamālō ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e kau hiva, ʻoku hoko mai pē kau hiva he efiafi ni. ʻOku moʻui ʻoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku nima, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku vaʻe, ʻa hoku sino kotoa. ʻOku moʻui ʻa hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni ʻe hoku loto, ʻoku fakamoʻoni ʻe heʻeku tui, ʻa ʻeku ʻofa ʻiate ia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Hosana, Hosana, Hosana kia Sīsū. Hosana, Hosana kia hotau ʻEiki. Hosana, Hosana, Hosana kia Sīsū. Hosana, Hosana kia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Mālō ʻaupito Sīsū, kolōlia kiate koe. Kolōlia ki he ʻAfiona, ʻoku fakamālōʻia hoʻo huafa. Hoʻo angalelei pea mo hoʻo angatonu. Fakamālōʻia pē ʻa e ʻAfiona, kolōlia kiate koe Sīsū. Fakafetaʻi atu kiate koe, taʻengata, taʻengata maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona. Kolōlia ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito Sīsū. Mālō ʻaupito Sīsū. Kolōlia kiate koe. Mālō ʻaupito Sīsū. Mālō ʻaupito Sīsū. Fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfiona. Kolōlia kiate koe. ʻIo ʻEiki. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Mālō ʻEiki, haleluia. Haleluia, haleluia. Kolōlia ki he ʻAfiona. Mālō Sīsū. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Ko e fonu ia homau loto. Pea ko e vete ia homau ngutu. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ko e efiafi ʻo e fakafetaʻi, ko e efiafi ʻo e fakamālō. ʻIkai ke ʻi ai ha hanu, ʻikai ke ʻi ai ha lāunga, kei Satai pē ʻa Satai, ʻikai ke liliu ʻa e ʻAfiona. Kau mākau fakataha mo e vāhenga ʻe ngāue lotu fakaPenitekosi. ʻI he lotu pea mo e fakafetaʻi, ko e fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu. ʻI he efiafi ko ē. Tuku ho lotolotonga ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻi ho kakai ʻi he efiafi ko ē. Lea mai pē ʻa e ʻAfiona, ʻiate kimautolu. Ko ʻene feituʻu homau akonaki, ko ʻene feituʻu homau fakahinohino. ʻIkai ko e ʻaonga e folofola kia Tupou. Ka e ʻaonga ia ki he fahu, ʻulumotuʻa, fāmili, siasi, mo kimautolu ʻi he efiafi ko ē. Mau ʻi heni pē ʻOtua, ko e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō. Pea tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Pānamu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Kātaki hifo ki homou nofoʻanga ʻi he efiafi ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange tokotaha tafaʻaki, ʻoku ke sai pē. ʻĒmeni. Haleluia. ʻIo, kimuʻa pea tau fakaafeʻi e taki vāhenga ngāue, ʻoku kiʻi fakahoko mai e ngaahi meʻalele ʻoku hanga ʻo kolokaʻi ʻa e loli ʻoku tau ʻi mui hē, pea kātaki ʻo kapau ke ʻilo ʻoku hanga ha meʻalele ʻo kolokaʻi ʻa e ʻū loli mei mui mei hē, ka ke vave taha pea mo ke ʻalu leva ʻo move ho meʻalele, telia naʻa haʻu e toʻu ʻo ʻave ʻa ho meʻalele. Ko e MHV 421, ko e PHU 784, ko e KFL 25, ko e NNF 937, pea mo e meʻalele ʻoku ʻasi mai heni ko e red. Pau lanu kulu. Lanu kulu hana e hala ko ē. Pea ke kātaki ʻo fakavave atu ʻo ulu meʻalele, ʻo kātaki ʻi he ngaahi meʻalele ko ē. Talaange tokotaha tafaʻaki, ʻo pau meʻalele, ka mo fua leva. ʻĒmeni. Tau pasipasi muʻa he efiafi ni, kae tau pasipasi ā, polokalama he efiafi ni. Mālō. Fakatulou atu. Tau hoko atu e polokalama he efiafi ni. It's an honor for me as the overseer on behalf of the Tongan Churches of the Assemblies of God in New Zealand to introduce to you our superintendent, or we call president of the New Zealand Assemblies of God movement, Pastor Terry Bradley, who's here to honor one of his dear heroes of faith that has been called home. And along with our superintendent, some of the members of the Executive Presbytery of the New Zealand Assemblies of God, we have Pastor Mina Ackerman, who's tangata fenua, and she's here with her husband, who's also a former Executive Presbytery, Pastor Dennis Ackerman, and Pastor Sanjay Kandrekar hailing from India, all the way from India, but called here by God because we don't have enough peoples of faith in New Zealand to reach the public. And our prophet. He calls himself a Tongan. He says he's got a bigger heart for Tongans than we Tongans. Pastor Alex Larson, and also Tupou's best friend, Pastor Les Dowie. It's an honor for us. Tupou, your friends and your co-workers are here to honor the final farewell with you, but we know this is not goodbye. It's just good night. And our superintendent has come prepared to practice his Tongan, just one phrase in Tongan. If he makes a mistake, remember, he doesn't laugh when we make mistakes in English. So, welcome the superintendent, Pastor Terry Bradley, with the word. You feel free to laugh, I don't mind. Okay. Mālō e lelei efiafi ni. Grace, peace, and mercy to Vai and to Reverend Tupou's family. And our prayer and love is to you all in this time of loss. And as my dear sister Anahina has said, this is not a final farewell. This is, we'll see you sometime soon. But we pray and we feel your pain at this time of loss. But we also want to acknowledge a life well lived, and I hope the word I have will make him proud, because I think this is what he carried in his heart. It's a real honour to speak and to farewell Reverend Tupou, and I hope one of the things that, as a minister, we all want is to finish our race well. There's a verse in the Word that says that we finish, run your race well and finish strong. And the last couple of weeks especially speak volumes of the family, of the church, of the Calvary Tongan church that he led for 31 years, the grace, the mercy, the heart he had, the love he had for everyone is so stirring. It's a beautiful work of grace when, before someone is taken home, that it's almost like God says, "Okay, your chariot is on its way. You've got a few days. I want you to say what needs to be said. I want you to love on those who need to be loved. I want you to do these things, and then I'm coming." And he did that so beautifully. And so I hope that I can share what I think is on his heart. Many of our ministers, our passion is to see that the life of Christ would be formed in all of us, It's one thing to speak the word, it's another thing to live the word. If I was to say, what is the biggest pain that a minister carries, it is when those that we shepherd don't live in the freedom for which Christ has called us. And I know that Reverend Tupou longed to see people flourish in the joy and the life and the goodness of God. And he demonstrated that right up to his last breath. The redeeming hand of God, the hand of God. And brother, you have finished strongly. Well done, sir. I want to speak briefly into what I think is a part of his legacy. I love the fact that that's acknowledged there in the pictures. And what I want to share with you tonight is something, again, that I know and I'm sure that Reverend Tupou carried, like all ministers, like all those who love Christ, is this well-known phrase. And I want to speak into this tonight. It is, in my own congregation, I have a beautiful mix of a very large Samoan contingent, a lot of Fijians, an ever-increasing number, an invasion from India, Philippines. Not so many Tongans down in Tikuiti, but hopefully we'll see that change. But it's this beautiful mix of the kingdom of God that's in the house. And one of the regular statements that I hear is this one. You'll know it instantly. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. I want to speak on behalf, hopefully, of the Lord and for Reverend Tupou, of who is this good God. When we say he's good all the time, I want to just use what the word says about just who he is. It was the goodness of God, it's the goodness of the Father was expressed in its fullest form when he sent Jesus for us. When he sent him on that great rescue mission into the world and gave his life to lead an exodus out of this world and into eternity ever in his presence. That is because God is good, that we might be saved. We want to remind ourselves all the time that God's very nature, the very essence of who he is, is that he's good. Everything that spills from his mind, every action, every act, every act of intervening in the world comes from the good heart of God. Even parts that we don't understand, it comes from him. I think they need to change the dictionaries at school so when they look up the meaning of good, it actually says God. That's the answer. What is good? It is God. That is who he is. All he thinks and all he says is profoundly good. And he is perfect in every sense of the word. Because God is good, when some of us, and I know there'll be some in this room, but when some of us are tempted to make a bad choice, to go a wrong way, to take a wrong turn, because he is good, he will make a way of escape for us. That's his goodness to us. When we think, "Oh no, here it comes," God is good and will make a way. He will show a door. He will cause the phone to ring. He'll cause someone just to come across your path, whatever. God will do that because he is good. Because God is good, he will move us from well chewed out pastures, from the grass that we've gone right down, and we don't want to leave that paddock. We like this paddock, it's our favorite paddock. But because God is good, he will lead us to green pastures. He will say, "Come with me." He said, "I like that paddock. Come with me. I'm good. I know what you need." That's our God. That's what he's done. One of the things that God does, because he is good, is that he has assigned each of us to do good. The Bible tells us that he's prepared good works for us to do, because people that don't know him can't see him. But you and I, they can see. So we become the expression of the goodness of God. We are it. So when we say God is good, we're saying, "Lord, show me my assignment today. Because I want to do it. I want people to know that my God is good all the time." And so he has apportioned us things so the world can see what love looks like. It can see what redemption looks like. It's because God is good that when we lose our way, when we forget where home is, where we want to cash in our inheritance, it's the goodness of God that causes the Father to wait and to wait and to wait. And he's looking at the horizon and he's waiting. He's waiting. This is God is good. He's waiting. He's waiting. And when he sees his son and his daughter return and begin over the horizon to begin to come toward him, it's the goodness of God that gets that father, the old man, to stand up and to run and embrace his son and to say, "You are lost, but now you're found. Welcome home, son." This is our God. He is good indeed. Yes. It's because he is good that he will prompt you and I through a prayer time, through just moving around in the day. He will drop someone's name, a situation into our heart and will tell us, "I want you to speak this word into their life." The Bible tells us that he gives a word in season to the one who is weary. And you and I are the outworking of that good work when he does that. So I encourage you, be open, be ready to that word. There are countless thousands of testimonies around the world where people right on the edge of falling over received a phone call, someone knocked on the door, someone yelled out to them or just got into their space and said, "God loves you. Amen. God wants you. He is calling you." And it was just the right time. That is God. And when we are weary and downcast, he knows just to put that right word in there. Because God is good, he gave us the Helper, the Holy Spirit, who walks with us. He is the one who, whenever we find ourselves in life, who comes alongside us and we feel this infusion, this release of power from within us, this ability that comes upon us and from within us to know the right things, to love the right way, to behave and act the right way, to do right. That comes from the Helper, to pray, to comfort. Usually, it comes from your spouse. I say usually because sometimes we don't always get it right. But God said, "I give you a helper." It also comes from our family and our churches where we are born for the day of adversity. We are there to express God's goodness even when it's difficult. We have that steadying hand, that steadying arm just come upon us and give us that. Because God is good, he seeks out those that are lonely. There are so many in this nation that have empty hearts. They've lost their way. Within the Tongan family, the Samoan family, Fijian family, Māori, European, the whole lot, there are many, many people out there that have lost their way. They're outcasts. They are the scattered. They're the ones that the world has given up on. All of these ones. These are the ones, because God is good, that He finds them and He brings them and He sets the solitary in families. That's the good God we speak of when we say God is good. That's who He is. That's what He knows. And that family becomes the church and the house of God. The hope of the world is Christ in His church, Christ in His people. Romans 8:22 reminds us that in all ways, the good, the bad, the okay, the in-between, the difficult, the easy, whatever it is we're going through, it reminds us that God is always at work, working for our good. Yeah. He is working to bring things that make no sense. Often it's the last thing we want to hear in a time of distress, a time of tragedy. We don't want to hear that. But afterwards, it makes sense. We look back and we see that you were there. Much like that old poem that we've all seen that said, "Lord, I look at the footprints and you didn't seem to be there. There's only one pair. And that was when I needed you." And we all know how the story goes, that the Lord says, "That's when I carried you." And that's our God. He works it for our good. It's because God is good that He says to us, "This is the way, walk in it." I want you to catch this, because I know every minister, I know our brother Tupou would live for this, and we're saying this to you right now, is that God is saying, "This is the way, walk in it." God, who is good, sees where our decisions, sees where our actions, sees where our thinking, our hearts and our minds can take us. And if He thinks that is not good, He will then bring us back to the right way and say, "This is the way, walk in it." Because in the end, it will be good. I am sure all of us can relate to times where God spoke a word and it seemed really difficult, but as we followed that, we thought, "Oh my gosh, I am so glad God intervened there." Hallelujah. It's because God is good that we learn to have this holy awe, this fear of God, and that we shun evil. We don't want anything to capture our imagination, our minds. It's because God is good. Amen. We say, "Lord, you are my God, you are my King. I want to give my life. I want to follow you. I want to trust your spirit." This is what it means to say God is good. We're saying yes to you, Lord, and we're saying no to other choices. Amen. It is because God is good that He is compelled to set the captive free, to break every chain, every bondage. When He sees that, His heart goes out, and that heart exists in His church. That goodness pours out of us where we want to do the same. We see people in this city, in wherever we had do life, and we notice the downcast, and we can't stop this life within us because God is good. And He wants to pull them out of that prison. He wants to open blind eyes. He wants to set them on the way to freedom that we can see. Because God is good, He gives us the keys to the kingdom. Think of that. Can you imagine, young people, what it's like? Here are the keys to the car. We might not be so generous. Here's the keys to the house. We're away for the weekend. Ooh, don't know about that. But here, God is saying, "I give you the keys to the kingdom." That is good. That is incredible. What a heart that God has, that He is calling us to that. But with that comes incredible responsibility. I know that when someone has put their trust in me, you just want to give it your best shot. You do not want to mess it up. And so what higher trust has God saying that, "Here are the keys. These are the keys. I took these from hell. I took the victory. I took them, and I give you these. This is the keys that I have taken. I give them to you. Stand in them, walk in them, be my church." Amen. That is the good God that we serve. It was the goodness of God that not only destroyed the devil's power at the cross through his crucifixion, but it's the goodness of God that is at work in the world today, where we see more trouble than ever before. You've only got to watch the news and you're thinking, "Am I dreaming this?" Everyone seems to be firing rockets. Is that the new fad today? Let's have a shot at someone. And this massive instability, and it's causing people to wonder, you know, what's this world about? But it's the goodness of God where He sees that and He is working. And there will come a day, because of God's goodness, that He will subdue all kingdoms, all things, and put them under His feet. And they shall say, "Jesus Christ is Lord." That's the goodness of God. We don't see it like that, but it's God's goodness that will destroy evil forever. No more sea, no more temptation, humanity reconciled to God, living in His presence. Praise God. That's His goodness to us. And I want to share for you specifically, Vai. We see God's goodness displayed when Jesus went to Lazarus' tomb and He looked around and His heart was moved and Jesus wept. It's God's goodness that His tears also share and mingle with your tears and with the family at this time of loss. That is our good God. He is not distant. He is not so far away that He doesn't feel your pain, your loss, but He's right with you, and His tears spill over with yours. But He has your husband in His hands. But He still weeps, and that's His goodness to you. And it's God's goodness that in the end, He will wipe away every tear. He will cleanse our regrets, that sense of "if only." And He will heal that. And that weight shall be gone, that any sense of shame and guilt destroyed by the blood of Christ and His goodness to us. And it's at that moment that as we're in His presence that we hear Him say, "Welcome home, my son, my daughter. I've made a place for you." So I want to close by simply stating this. When we say God is good all the time, and then we go all the time, "God is good," we are both believing and submitting and embracing the goodness that flows from His heart. His goodness is life indeed. He is much closer than we can ever imagine. And if we allow Him, He will fill every room of our heart. And I want to encourage you with that. Reverend Tupou longed to see this goodness at work, and he did. But like every pastor, like every leader, we want to see more, more, more. Even in the last few weeks of his life, we saw the goodness of God sweep through this brother, through the family, through the families. This wonderful goodness of God. And so with that, I want to say God bless you. God is indeed good. Can I call on Dennis, please? If you'd like to. Just pray for us. Pray for us. Thank you. Hallelujah. Just before I pray, I just want to bring greetings from fellow soldier, fellow minister. It's not easy at times. We do well. Different times we pay great sacrifice. But there are struggles and there are difficulties. He had his, I've had mine, the fellow ministers at the front here. We've been through the ups and downs, high points and difficulties. But I honour Tupou as a brother minister of the gospel. And language was a great struggle for him. And I honour you as well and your family. I believe in so many ways you've done your best. And like all of us, we don't get everything right. And there are certain awkwardnesses that we have to work through on occasions. Brother, we love you, we honour your memory. Let's pray. Father, we just thank you for Brother Tupou. We thank you for his life, his ministry, his contribution. And Lord, we're going to create some legacy by remembering those positive things that he's done. And just as I pray, I just encourage those that are here that receive things from his ministry and from Guy's and have benefited from them over the years. Remember and hold on to those good memories. And you will honour him in that way in your life. And so, Lord, we honour him today, and we do pray for the family and just all of the stuff that needs to be sorted out when someone passes away. Lord, help everybody to just work it all out, and we ask for the grace of God to cover the needs that are required around the family, around the church, and everything else. Brother Tupou, you're a great soldier for Jesus. You did your best, and we honour you. In Jesus' name. Amen. Ke toki fakakakato pē ʻa e fakamālō ʻi he hili ʻa e lotu fakaʻosi. Ka ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he kiʻi fānau. Mou meʻa pē ki he polokalama, ʻoku fakaʻamu pē ki ai Mōsese kae ʻumaʻā Silia pea mo ʻEpola. Nau maʻu ʻo fai ʻenau kiʻi manatu melie ki heʻenau tangataʻeiki. Pea ka hili pē manatu melie pea ʻatā leva e feʻiloaki ki he hiva pē, ka ko e hiva 30, ʻe tāpuni fakaʻosi pē ʻetau failotu ʻe fai pē ia ʻe he kāingalotu ʻe Palesiteni, fakamolemole pē, ʻe mou toki fakaʻosi pē ʻetau fāmili ʻi he hiva 30. Kole ki he fānau, Mōsese. Kātaki. Ko e siasi ʻe taha, ko e kole mai ʻe he fānau, ko e faingamālie eni ʻa e siasi ko e taha ke fai e failotu, fai e manatu melie. ʻI he Tonga ni fakahili pē ia fakamanatu melie, ka toki fakaʻosi ʻe moutolu, ke fia pē kia moutolu, moutolu, moutolu. Pea ko ia kau faifekau. Te tasi pē he ʻoku ko te pele pē. ʻIo, fakamolemole pē ko e siasi Lāsoni Lēnati. Ko moutolu ia ke fakakakato ki he, fakamolemole. Mālō atu ki he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae taumuʻa pē mo ʻoku ke kamata e failotu mei he Siasi Tonga ni Assemblies of God ʻi Nuʻu Sila ni. Ko e muʻa ʻo hake ke lotu, ʻe Tamai, mau fakamālō ʻi he fakafetaʻi ʻi he hoʻo ngaahi taimi ʻoku mau maʻu ko e tāpuaki, Kapau ko e fale ko eni ko e ʻi ai ha meʻa ʻe puni ki he ʻAfiona. Afea ho Laumālie ʻi he kihiʻi fakalotolahi ʻo e houa. ʻEiki ke lāngilangiʻia ʻaki pē ho huafa, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke ʻohake ʻetau tokanga. Ko e hiva pē taha ke tau hiva ai. ʻOku ou kole pē, kapau ʻoku malava, pea tau toe kiʻi fakafetaʻia ʻa hotau ʻOtua. Jesus. Tui ko e tuʻunga pē ia pea mo e lotu. Ko e tokoua, ko e ʻEiki te māʻolunga taha pē ʻaupito. Kau hiva, hiki ʻa hoku leʻo ke fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ia ʻo ʻetau hiva. Fakahikihiki pē hono ua. Mālō Sīsū. Haleluia. Haleluia. ʻO rāporosi. Fakafetaʻi atu Sīsū. Haleluia. Praise God. Mālō atu Sīsū. Haleluia. Mālō Sīsū. Haleluia. Fakafetaʻi atu. Mālō Sīsū. Mālō, mālō Sīsū. Kolōlia ki he Sīsū. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. Mālō. Praise you, O Lord. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfio. Mālō ʻEiki. Taau pē mo koe. Kei lahi ai ʻAfiona. ʻE lelei pē ke tau kiʻi hanga pasipasi ki he ʻEiki. ʻE toe fakalōloa fakamālie ko eni ko e pē muʻa. Tau talitali lelei ai Palesiteni pē mei mai ʻo mei ha fakalotolahi. Pea mo fakaʻosi ai tuʻunga ʻo e fai ʻo Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. ʻOku ou fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e faingamālie lelei fakaʻinasi ʻaki ʻa kimoutolu ko eni. Pea kimuʻa ke u ʻomai ha kiʻi fakalotolahi pē ʻi he folofola. ʻI he ʻikai ke toe ʻaonga ia ki he pekia, tapu ange mo ia. ʻE ʻepa ʻi hono fakalakepa. Tau ʻaonga ia kiate koe, kiate au, ʻoku te kei maʻu mānava moʻui he efiafi ni. ʻOku tau tuku e fakatapu mo e fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau haohaoa. ʻOatu e fakatapu ki he fuka ʻoku kei vilingia ʻi he ʻapitalanga. Pehē foki ʻeku fakatapu makehe ki he tangataʻeiki taki ko ia ʻa e Assemblies of God New Zealand, Faifekau Terry Bradley. Pehē ki he taki ʻa e vāhenga ʻa e ngāueʻanga faka-Tonga, Faifekau ʻAnahina Sikalu, toenga ʻa siʻi haʻa taulaʻeiki Tonga fonua. ʻOku fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻene sevāniti he efiafi ko eni. ʻOatu foki ʻeku fakatapu makehe heni ki he fahu ʻo e pekia. Pehē ʻeku fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Pehē ʻeku fakatapu makehe ki he uitou, mo siʻi fānau paea. Fofonga ʻo e tamai, fofonga ʻo e faʻē, ʻo e talavou mo e finemui. Siʻetau fānau, kāinga mo e maheni mo e tuku fekauʻaki kotoa pē ʻoku tau feohi ʻi he malumalu ʻo e kelekele ʻEiki ni. Koeʻuhi pē kuo taʻalo mai ʻa langi, Faifekau Tupou, kuo feʻunga, kuo lava, kuo taimi ke ke foki mai ki ʻapi. I give honor to our Heavenly Father for this blessed moment in time that we encounter in coming together as a family to honor what God has done. Because this is God. Tonight is about honoring God. And much respect to General Superintendent and also the Executive Committee of the Assemblies of God New Zealand, whom are here with us, and all the ministers and all the distinguished guests who deserve to be honored. I count it as a privilege and a blessing to have this opportunity to touch base with the Word of God as an encouragement for us. I believe that we've been blessed with the word shared by the mighty servant of the Lord. But also for us this evening, I'm sorry, I'm gonna be speaking mostly in our native tongue for the sake of our people. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ko e lau mai he efiafi ko eni ke fakafofongaʻi mai e tangataʻeiki. Ko e tamai e ngāueʻanga, ko e faifekau ia, ʻe moʻui ai ʻa Faifekau Tupou Toetuʻu, ʻa Mavaisini, mo e kiʻi fāmili ko eni. Naʻa mau, ʻi he kamataʻanga ʻo e fuofua siasi ʻi Nuʻusila ni ʻoku ʻiloa ko Kalevale, pe ko e Calvary Tongan Assembly of God. Ne ʻi ai e tangataʻeiki, Faifekau Samisoni Leinati. Kae fineʻeiki, Faifekau Mele Lafau Leinati, neongo kuo ne mamaʻo atu. Lolotonga fakafetaʻi naua ʻe Motile ʻi he momeniti ko eni. Pea ko e taha e koloa, mau fononga mai mei he taʻu 1985 mei he kamataʻanga e ngāue ʻo aʻu mai ki he taʻu 1995, kamataʻanga 96. Ko e fuofua tamaioʻeiki eni, ko e moʻui pē ʻi Nuʻusila ni, naʻe ʻikai ke moʻui ia pea mei Tonga. Ko e fakamoʻui he ʻEiki pē ʻi Nuʻusila ni, ʻene kamata pē mei humble beginning, ʻo ʻene fokotuʻutuʻu e sea ʻa tapu ange mo ia. ʻE ʻikai ne tokangaekina ʻi he fale faiʻanga lotu. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻave pē ia he ʻOtua ʻo hakeakiʻi, ʻo aʻu ki he taupotu ko e māʻolunga taha. Ko hoku ia ko e taki ʻo e ngāueʻanga ʻi Nuʻusila ni. It speaks volume of the humility in which he expressed, in which he lived, in which he walked. If there is to be one word that I would use to describe Reverend Tupou Toetuʻu, since the very first day, I can remember vividly as he walked into the building, it was a bit of a shock. Because as all of you know, he's a celebrity in our small nation of the Kingdom of Tonga. Because in Tonga, if you play for the national rugby team known as the ʻIkale Tahi, you are automatically a celebrity, just as big a name as if someone would to play today for the New Zealand Mighty All Blacks. So when he walked into the building, it changed the atmosphere within the church. We thought, oh, because the widow came with the two children, Celia and Moses. But Reverend Tupou, he has a status within the community and the Tongan society. But God touched him and transformed his life. And as the altar call was his nephew, and those of us that were there in 1986, 1985, we remember it vividly that when he gave his life to Christ, he was truly a transformed man. There was to be no more cigarettes. There was to be no more alcohol. There was to be no more socializing. His life had been turned around by God. And that expresses what God can do in someone's life, such as yours and mine, at this very moment in time. If there was to be one English word that I would use to describe and to summarize the life of Reverend Tupou Toetuʻu, it would be the simple word integrity. I'm here with my siblings. I'm sure that many of you from Calvary, you were there as a young man, as a young woman, and your mind goes back in time when I'm speaking tonight. Naʻe sio ki he makehe meʻa fai he ʻOtua. Naʻe tō e fakaakeake ʻi he ʻaho, there was a revival that fell in Calvary Assembly of God. Shook the firm foundation to the point where young people were being carried out to go home because it's already 3, 4 hours after service and they're still weeping in the altar. Why? Because the power of the Holy Spirit is moving. And I'm sure some of you here can remember those times vividly in your mind. Taha ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki, ko e mafaʻa vākovi maʻu pē. Koeʻuhi, ʻikai ke teitei loto faifekau Tile, ʻo fai fakatapu kau ngāueʻaki pē ʻa e hingoa angamaheni ʻoku mau ʻiloʻi ʻaki ʻa e sevāniti ʻa e ʻOtua. Ke ʻalu noaʻia e meʻalele ʻa e siasi. Ko e ngaahi taha ʻe kimoutolu mo heni. ʻIlo lelei ʻe Tālisa, kakau mai eni ʻAmelika Lahi. Ko e ngaahi heni fakataha mo kitautolu. ʻOku ʻi heni hono ʻilamutu ʻa Siakini. ʻOku ʻi heni ʻa Tani ʻEliesa. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku ʻi he ʻaho ko eni, te tau manatu melie ki he faʻahinga mateaki naʻe fai he tamai ko eni kiate kitautolu. Pea ko e mavākovi. Koeʻuhi pē ko e faʻa ʻalu noaʻia ko e meʻalele ʻa e siasi. Taha e ngaahi, ʻoku ʻikai tapu ʻaupito he vai ʻa Faifekau Tupou Toetuʻu ke ngāue noaʻia ʻaki e penisini ʻa e siasi, meʻalele ʻa e siasi, pe ko e tā pisituki he meʻalele ʻa e siasi. Pea, ʻe mau lele atu ʻo aʻu atu ki ai lolotonga ʻi falemahaki, ko e kōmiti. Tā mai tangataʻeiki mei Tonga. Soni, fakavave he vave taha ki falemahaki. Ke mou ō aʻu ki Faifekau Tupou Toetuʻu. Naʻa ku lau ko e koloa, ko hoku tāpuaki. Ke fai ha lotu fakataha mo e tamaioʻeiki. Lolotonga fakatokatokalaʻa ʻi he moʻui ko eni. He ʻoku ke ʻilo e makehe ʻo e moʻui ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻoku ke maʻu he ʻaho ni ʻoku ʻaʻau. You came to this world with nothing and you will return with absolutely nothing. Pea ko e taha ia e meʻa fakaʻofoʻofa ʻoku fai he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e sio ki he tamai ko eni. Taha ia, ngaahi mahalo ko Mē, ne ʻunuʻunu ange pea ʻohovale kuo hū ange e tangataʻeiki Samisoni ki fale. Ke u ka profa ngā tala mai kiate au. Haʻu ki meʻalele. Ko Tile ʻoku fie lea atu kia koe. Pea hangē ʻoku ou kiʻi ʻohovale. He ko e meʻa pē ʻoku ou anga he lea mai ai ʻa Tile, mo Sami, mo Mele fineʻeiki. Ko hono tafuluʻi pē au, ʻo tala mai, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai sai. Ka ko e ʻaho ni ʻoku makehe. Tala mai, ʻo ʻunuʻunu mai ʻo haʻu ki he tama meʻalele ʻo siʻi ʻuma atu ki ai. Talamai, ʻia te tau fetongitongi mai ka pila tolu ko ni. Kapau ʻi he sio mai ko e tōʻonga ʻa Kalevale. Aʻu ki he tuʻunga ʻi he moʻui. Nothing is to be done out of line from the word of God. Ko e taha ia e quality ʻoku ou toʻo mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Lea mai tamaioʻeiki kiate au. Soni, fanongo mai. Ko e taʻu ni, ʻaho 7 ʻo Fēpueli, 2025, ʻoku hoko ai e taʻu 40 ʻo Kalevale. Pea ke tokanga mai, ʻoku fiemaʻu ke fakaʻilongaʻi e ʻaho Kalevale. Pea u mou tafuʻua he meʻa faifekau. Ka ke ʻio, sai pē te u fakaongo atu pē. Ka ko e ʻaho ni ʻa Tile, kuo ke tatau mai koe. Tuku mai ka mautolu ko eni mei he 80 tupu. Ke ʻilo pē koe, ʻa koe ko ē mei he 80 tupu, ʻoku ke fanongo mai ki hoku leʻo he efiafi ni. Ke ke mahuʻingaʻia. Taimi ne paasi ai meia Samisoni e baton, ʻe Faifekau Tupoutoʻetuʻu, taʻu 1996. Mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, taʻu ʻeni ʻe 30. ʻA e fua fatongia faitotonu, angatonu, mo moʻoni. ʻE tamaioʻeiki. Kau faifekau. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke ke ʻiloʻi, ko e luelue ʻe lōloa. Hallelujah. Praise the Lord. Pea ʻoku ou tui ko e fiefiaʻanga ia ʻa e tokotaha kotoa pē heʻetau lava mai he efiafi ko eni. Pea tau haʻu tautolu ki heni ke tau toe mamahiʻia. Neongo ʻoku ongo. Toe loʻimata, ʻe feʻiloaki mo e uitou. Pehē ki siʻi fānau. Pehē ki he fāmili. ʻOku fanongo mai. ʻOsi taʻataʻalo mai ʻa Faifekau Tupou. Feʻunga mamahiʻia. He te ta fou pē taua he meʻa kotoa pē lolotonga ʻi he funga ʻo e māmani ko eni. ʻOku ke lau pē ki he veesi nounou ʻe taha, kapau te kau tolu. Toʻo mai mei he tohi ʻa Loma vahe 8, veesi 18, pea pehē mai kiate kitautolu, veesi ni ʻoku angamaheni. He ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. Haleluia. Haleluia. Koeʻuhi ko e ʻoku makehe e tangata mo e fefine moʻui fakapenitekosi. Koeʻuhi kuo hui mei māmani, kuo ʻosi hui ʻa māmani. ʻOku ʻikai ke tau toe moʻui ki he mālie ʻo māmani, mālie ʻo e kakano, mālie ʻo e mata. Lakau e moʻui, ka ʻoku hā, ʻoku tau nofo taha pē kia Laumālie Māʻoniʻoni mo Sīsū. Kapau ko e efiafi ni ʻoku ke kei heni, ʻoku ke kei lēvei, ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai hotau ngaahi siasi, ʻoku kei veiveiua. Tala atu tafaʻaki, ʻai ke ke pau ā. Haleluia! Taimi ʻoku tau pehē ko. ʻOku lele atu ai, ʻofa atu he Lavinia. He ko kimautolu, ʻa e fāmili naʻa mau nofo he fika 20 Lavinia. Naʻa mau hiki ki ai he 1982. Naʻa mau nofo pē ai pea mau toki mavahe pē mei Lavinia. Pea hiki ange tamai. Fanongo mai fāmili. Ko e paaki ko ē Taulua, fanongo mai ki hono fakalea, ʻoku ʻomai kiate kitautolu heʻetau pelea faka-Tonga. ʻOku ou pehē, ko e ngaahi mamahi ʻoku tau lolotonga moʻua ai, ko e meʻa siʻi pē ia ki he fuʻu langilangi ʻoku teuteu maʻatautolu ʻe he ʻOtua. Haleluia! ʻE lahi ʻetau fuʻu lata he mālie ʻo e māmani ko eni. Fakafetaʻi. Tau fōtua he fonua ʻoku tāpuakiʻi ʻe Sihova. Ka ke fanongo ki he makehe ʻo e efiafi ko eni. Tala mai ʻe Faifekau Tupou. ʻEi, tangata, fefine, Penitekosi. Fanongo mai, ʻoua te ke hanu he kiʻi meʻa ʻoku ta fou ai māmani ko eni. Fakalea ʻe he paaki fakapālangi, ʻoua te ke consider ʻe koe suffering. ʻOku momoko here, we suffer because of the cold. We suffer because of the financial crisis. We suffer because of jobs losing. No matter what the status of the economy, ʻoku tau moʻui ʻa kitautolu fakatatau ki he ʻekonōmika ʻa Sihova. ʻOku fiefia au. ʻO lele mai mo hoku fakatehina he ʻaho ni. Kuo na ʻomai e taha mei Blenheim. Kuo na ʻomai e taha mei Wellington. Mau kaungā ʻi heni ke mau salute ki he tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e heni mo e tangataʻeiki tokoni taki. Neongo e konga lahi ko e faifekau naʻa nau siʻi folau atu, sekelitali naʻe lolotonga ʻi ʻAmelika. Tauhi paʻanga lolotonga ʻi he motu Saute. Tangataʻeiki mo e konga ko e faifekau ʻoku nau lolotonga ʻi Tonga ʻEiki. Ka ko e efiafi ko eni, ʻoku ou lau ko hoku koloa, ko e tāpuaki. Ke pay honor and respect to a mighty servant of the Lord. Ko e poloʻuto, ko e fuatapu ʻi he ngāue ʻi Nuʻusila. Toko tolu naʻa nau fuofua ʻaʻahi e loto fale ko eni. Fuofua ʻaʻahi e loto fale ʻo Faifekau Kile Toetuʻu, kaeʻumaʻā hono hoa Vaisini. Ko ʻeku fineʻeiki, Reverend Mele Lafau Lenaki, gone home to be with the Lord. Ko e hoa Faifekau Vaiki he ʻaho ko ia, Sister ʻEa Vahaʻakolo Kuki, gone home to be with the Lord. Fika tolu, ko e hoa ko ia Faifekau Filimone Maʻu, Mele ʻAkolea Muna Maʻu, also gone home to be with the Lord. ʻI he ʻaho ni, ʻoku muimui atu ʻa Faifekau Tupou Toetuʻu ʻi honau tuʻa, home to be with the Lord. Ko e ʻaho ni, fāmili, ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tau fakaʻilongaʻi. Tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e kāfakafa meʻa ko eni. ʻOua naʻa ke hohaʻa ha faingataʻa ʻoku tau fou ai. ʻOua te ke hohaʻa kapau ʻoku kehekehe hoʻo sio mei heʻeku sio. Tokanga pē taua kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Kapau ʻoku kehe hoʻo maʻu mo e maʻu ha tokoua, don't focus on the differences. Focus on what unites us, which is what? Holy Spirit and the Lord Jesus Christ, their reigns. ʻOku ou ʻofa atu, Faifekau Tupou Toetuʻu. ʻOku fai atu e ʻofa mei he Tongan Assemblies of God New Zealand. ʻO taulaʻeiki hono kotoa, ʻe pehē siʻi kaungā muimui kotoa. ʻE ngata pē fai e mau konifelenisi. ʻE pau pē ke siʻi lava ange mo e fineʻeiki. ʻO na meʻa ange. ʻIa, ʻe pē ʻoku vakai mai ai. Siʻi haʻu pē ʻo saiʻia pē ke taʻotaʻoto pē mui ko tangi nounou. Fai mo pā pē ha taha ki he. Ui e tangataʻeiki ke nounou mai ki muʻa. Because we must give honor where honor is due. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Jesus. Te u hiva mo fakafetaʻi he ko e ʻOtua lelei. Hei ko e ʻOtua lelei kiate au. Te u hiva mo fakafetaʻi. Tau ko e hā e peau ʻoku hake ʻi homau paʻanga. ʻOku ke kei lelei fakapapau. Mālō Sīsū. Tāpuekina e siʻi uitou. Tāpuekina e ʻulumotuʻa. Tāpuekina e fahu. Tāpuekina e siʻi fānau mo e fanga makapuna. Tuku ange muʻa ʻEiki ʻa e efiafi ko eni. ʻE ʻi ai ha meʻa ke fakaeʻa, ke fakaeʻa pē ho nāunau. Tangi ke pule ʻa kimautolu ni ko e kelemotu ka ko e efu. ʻE kei talaki pē ʻa e ongoongolelei mo e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. Mau fiefia ke fakafoki atu pē ʻa e lāngilangi, ʻa e ngeia, ʻa e nāunau pea mo e kolōlia. ʻO leva pē ʻa e ʻAfiona. Pea mau hū mo koe loto ngaahi meʻa ni, huafa ikuna pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko homau Fakamoʻui. Amen. May God bless you all. Praise the Lord. Pea mālie pē ko eni, fakamolemole pē muʻa ʻi he ongo fakaloloa ki he fānau ke nau manatu melie pē muʻa. Ka hili pē ko ia ka toki fakakakato pē siasi e kelesi ʻa e tauteaʻanga ʻi ko e fatongia ʻo fakapohe pē muʻa. Mālō. First of all, I am grateful for this opportunity tonight. My name is Grace Patrick Fetu. I am the youngest out of seven grandchildren. A sweet memory of my papa is when he would help me with my school, study with me, and play games with me. But most importantly, he taught me how to pray and taught me many Bible verses to me. When I was little, Papa would always pray for me just before I would leave for school. And when I get in trouble from my nana, he would always protect me. Because of him, that is how I know so much today. I love you, Papa. Praise the Lord. Well done, guys. Kole pē ke u fai e fakatapu. Ko lava no fatika ʻa mo ko. Sai, na pelike, tangataʻeiki. ʻE u tuku atu e ki tina ʻo ʻomai ʻo mātuʻa ke fakataha mo Pili, ʻi he ʻapi. Ko ʻena pē ke taimi ne fakatau ia kia au, ʻo au ʻa fai pau, ʻo foki ai ki Tonga. Taimi ʻoku nau toki ke kai. Naʻe kita ma pe, ne pa kita na. Mālō pē maʻu, ngaahi taʻeʻaku ʻula Tileo. Naʻe tau pē motuʻa ko eni ʻo tangi ko eni. Toki fua ko manatu ake meʻa ni ko. Fakapapau ko kita fani kiani. Tangi ni, sana tili ki Tonga. Ke maʻu kia kou. Ui mai pē au mo ʻeku tuofefine ua, ʻe Palaleka mo Ilaisi, ʻe foko ki taina ko Miki. Ke fai mau lotu ko tāpuaki mautolu. Ka mau toka ke fai e kui fakatamaki. Ko e ʻatile ke lava ʻo totonu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai mai kiate au mo e fāmili. Ko ia pē, mālō. Sihova. Maʻu ai pē. Ko e lolotonga eni e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e faingamālie kuo maʻu he efiafi ko eni. Neongo e faingataʻa, neongo e loto mamahi, ka ʻoku lelei maʻu pē ʻa Sihova. ʻIo, haleluia. ʻIkai ke molo, ʻikai ke mahoaʻi. Fakamālō pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻuhinga māʻolunga kuo ne fai ki homau taʻengata. Manatu meʻa ni ki he tangata ko ē. ʻIkai ʻi ai ha lea feʻunga ke fakamatala e tuʻu mo e toʻumaʻataʻeiki. Ko e ako meʻa lahi taʻengata. Ko e tangataʻeiki, ko e tangataʻeiki ʻofa. Fāmili, maheni. Mamata ki ai he ʻofa. Ki he tōʻonga. Ko e tamai pē ko e fakamolemole. Taimi faingataʻa, fau ʻa e moʻui. Hala ke mōsia. Meʻa lava, loto siʻi. ʻOku ke tuʻu maʻu, falala kia Sīsū. Meʻa lahi ko ʻeku meʻa. Taimi ni mau ʻita. Tau pē mo mau faʻē. Tau lotu pē mo tamaiki. Fiemālie mo. He ko e ʻilo pau e falala kia Sīsū. Dad, mālō e akonaki. Mālō e lotu. Mau toe ʻaho ni, mau fai e akonaki. Ko e pulo pē ke mau hoko atu. Tau ke. Tuʻu maʻu ʻEiki. ʻO fefa'osi pē. Mo e tata te ʻaho Mē 15 Mē 2005. Ko au mo Liama, ʻe lani loki, siʻi tokoto. Matangi, mo mafoka ne ai. Siʻi hanga hake ki ngau. Suma ki tō manakata. ʻI fanafana mai. ʻOua te mou loto mamahi. ʻOua te mou loto siʻi. Tuʻu maʻu ʻEiki. ʻIkai ke ngata mai. ʻAlu ā siʻi ngata mai. Kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku ou mafaki. Ka tā mo ko e faingamālie. Fai ha manatu ki he tamai fakangalongataʻa. Tamai ko eni, ko e tangata loto fiemālie. ʻOku fāmili, ʻofa hono siasi. ʻIkai toe ha faʻa kiʻi kau leka, kau vaivai homau siasi. Ko e tufa pē ʻene kiʻi tola kiate kitautolu, ke maha ʻene kiʻi uāleti. Ko e tangata naʻa ne mateaki ʻene ngāue ki he ʻEiki. ʻE, mau salute atu kiate koe. Mālō e ʻofa. Mālō e tokoni. Mālō e ngaahi akonaki kotoa pē ʻoku fai maʻa kimautolu. Mālō e ngāue mateaki. Pea maʻa e ʻEiki, ʻoatu ʻene fakamālō mo e loto houngaʻia ki he tokotaha kotoa pē siʻi kau ngaahi taulaʻeiki kuo meʻa mai he efiafi ko eni. Ngaahi fāmili, siasi, mo e kau ngāue kotoa pē. ʻOku hounga, ʻoku hounga kiate kimautolu mo ʻemau faʻē hoʻomou lava mai he efiafi ko eni. Tala pē hono ʻaho, ʻe tokolahi e hao e kakai he pō ko eni. ʻIkai ke mau lava mautolu ʻo fakatataua e ʻofa e tamai ko eni kiate kimautolu. Mo e ngaahi akonaki kotoa. ʻOku mau ʻofa lahi atu, Tamai, kiate koe. Toka he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOtua ʻofa ʻEiki, mālō. Kole fakamolemole pē ke tau fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi. Tau toki fakakakato fatongia, kole ke faifekau. Fakaʻosi pē ʻa e feohiʻanga ʻo e feohi. Fakakakato, mālō. Kole ke u malumalu atu ai pē ʻi he tala fakatapu kakato ne kamata ʻaki ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke lau hoku monū, hoku koloa poto, ke u kau ai he fakafāmili ʻo e pō ko eni. Kole pē muʻa ki he kau hiva, ke nau hiva, tuʻu maʻu pē ke hiva, tatau pē ko ia, naʻa tau hiva fakaʻosi ʻaki e failotu ko ia ʻa Masani, ke u hiva mo fakafetaʻi ki he ʻOtua lelei. Te u hiva mo fakafetaʻi he ko e ʻOtua lelei. Ko e ʻOtua lelei kiate au. Te u hiva mo fakafetaʻi. Mahuʻinga pē ke tau kamata pea mo e ʻEiki, pea tau fakaʻosi mo e ʻEiki, pea mei heʻene folofola. 2 Kolinitō 15, veesi hono 51 ki he veesi hono 58, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Vakai, ʻoku ou fakahā meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻIkai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻaua, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, pea ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fā ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fā ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu, kae ngāue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga. Haleluia. ʻOku ʻi ai hono totongi ʻo e moʻui, pea mo e ngāue ʻoku tau fai ki he ʻEiki. Ko e toka ʻa e toʻa, ko e helo ʻo e tui ʻi he ngāue ʻa e kakai Tonga ʻi Nuʻusila. ʻI he veesi hono 58, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe tolu. Ko eni ia e tōʻonga moʻui ʻa e toʻa ni. Ko e tangata naʻe lahi hono ngaahi talēniti. Hangē pē ko ē naʻa tau fanongo ai. Ko e ʻakapulu naʻe fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. He naʻa ku kau he mamata he taimi naʻe kei vaʻinga ai. ʻA e matamatalelei e taimi ko ē ʻoku lele ai, taimi ʻoku ne laku ai e pulu, taimi ʻoku ne tēkolo ai. Ke fakaholo mamata ʻa ʻene vaʻinga ʻi hono tuʻunga, ʻene misiona ʻi loto he malaʻe vaʻinga. Pea hangē pē ko ia kuo tau fanongo ai, ʻa ʻene moʻui, ʻene foaki ʻene moʻui mo hono kiʻi fāmili ki he ʻEiki. ʻI he 85. Lele mai ki Nuʻusila ni taʻu 1988 Sānuali. ʻOmai au ki kaungā tangata. Ko e fuofua ʻalu ange ʻa e siasi ki Tonga konifelenisi. Taki ange faifekau Samisoni. Pea u fakakaungāmeʻa ai pē ki he tokotaha ʻi he kiʻi talavou ʻi he kavalangi ko ia. Pea ko ia naʻa ne ʻomai au 1988 ki Nuʻusila. Pea u tō mai ki heni 88, pea fiemaʻu pē ke toe ʻi ai mo ha kiʻi friend ʻe taha. Saiʻia pē au he friend ni. Ka ko e friend tangata pē. ʻO faifai atu, ʻalu ke lotu, kei taha pē siasi he taimi ko ia. Fetaulaki ai pea mo e toʻa ni. Hono kiʻi fāmili, naʻe nofo ai hono ʻilamutu, hono ongo ʻilamutu. Pea maheni ai pea mo hono ʻilamutu lahi ko ia, ko Tasekini. Tānaki mai leva e friend ko ia, friend ni. Pea ui leva mautolu he taimi ko ia ko e free Musketeer. Ka naʻe ʻikai hangē ko Lāsoni ʻalu noaʻia holo he meʻalele e siasi. Mau fuʻu angalelei ʻaupito mautolu. ʻA e taimi tatau pē, naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi he moʻui ʻa e fāmili ko ē. Talu pea mei he taʻu 1985, ʻo aʻu ki heʻene tatau mai. ʻOku teʻeki ai pē ke ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Moʻui pē ʻi Kalevale, ʻo aʻu ai pē ke fakaʻosi ʻene moʻui ʻi Kalevale. Ko e tangata naʻe tuʻu maʻu, naʻe ʻikai ko e tangata naʻe ngaungaue. He ko e fakalotolahi eni ʻa e ʻaposetolo ki he siasi Kolinitō, he ko e siasi palopalema, fakaʻuliʻulia. Pea pehē pē mo hotau ngaahi siasi ʻo tautolu he ngaahi ʻaho ni. Ko e fonu atu e Kolinitō, mou ʻofa mai ʻo kiʻi tuʻu maʻu hifo, kiʻi pine hifo. Ka ko e meʻa ia naʻa ku fakatokangaʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Mei he taʻu 1988 ʻeku ʻi heni. Mahalo pē ko e taʻu fā fakalaumālie pē ia ʻa Tile. Ka u fakatokangaʻi ʻalu pē taimi ʻene tuʻu maʻu, ʻoku ʻuhinga tuʻu maʻu ko ʻene fiemaʻu ke fakalakalaka ʻene moʻui ki muʻa. He ʻoku ʻi ai e kau loto lahi, ʻoku fie ʻalu ē ki muʻa, manga ʻe taha ki muʻa, manga ʻe tolu ki mui. ʻOku mālie pē haleluia ia. Mālie pē, lea kehekehe ia. Ka kuo ʻomai e step ki mui, he step ki muʻa. Ko e meʻa eni naʻa ku fakatokangaʻi ia mei he kiʻi veesi ko eni. Ko e tangata naʻe pau hono loto. Pea hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau Lāsoni. Ko e tangata ia naʻe fehiʻa ʻi ai noa ia. Ke ʻilo tangata tuʻu maʻu ʻo fehiʻa ʻi ai noa ia. Pea ʻoku ʻikai pē ke saiʻia e tangata ko eni he meʻa ko e noanoaʻia he loto. Ko e meʻa ʻoku faʻita ai ko ē ʻa Tile pea Lāsoni, ko e noanoaʻia. Ka sai ko mau sai taimi. Mau sai. Pea ʻikai ke ngata pē heʻene tuʻu maʻu. Kae ko ha tama ngaungaue ngofua. ʻE haʻu pē ha taha tala mai meʻa ko ē pea lea ʻene fakakaukau. Ko e tangata ia, ʻa ia ʻoku fanongo ki ai ʻo tangutu ia ʻo fakapapauʻi pe ko e moʻoni pe ko e loi. He ʻoku ʻi ai e taimi lahi heʻetau moʻui, pea naʻe pehē pē ʻa Kolinitō. Pea nau fanongo pē ki he meʻa. ʻOsi lele. Lele finemotuʻa ko ē, fakahoki finemotuʻa ko ē. Lele finemotuʻa, sai na ko e telefoni e taimi ko ia. Pea lele takai. Ko e ʻaho ni ē. Pea ko e ʻapi hē ʻo talanoa atu he loto fale ʻapi ko ē. Ka ʻikai te ke kiʻi tangutu hifo pē, ko e meʻa ko eni ʻoku moʻoni pe ʻoku loi. Ko e meʻa ko eni ʻe hoko ha maumau pe ʻikai. ʻIkai te ke kea ko ia pe hoko ha maumau. Faingataʻa pē ke ke ʻoatu ke kiʻi fefakaveve ʻo tuku atu ki ai. Ke toki lelei loa pē ko muʻa. Ko ʻene moʻui ʻoku fiemaʻu he ʻaposetolo. Pea ko ia tofu pē ʻe moʻui ʻe tokolahi. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ko ʻene toka, ʻene taʻalo mai, ʻe toki muʻa ne lau ʻa Paula kia 2 Tīmote, vahe hono 4, ʻoku ou tau ʻa e tau lelei, ʻoku ou lava ʻa e fakapuepue, ʻoku ke maʻu mo ʻeku tui. Ko e hā e fakaʻilonga ki ai? Ko e fakaʻilonga e tokotaha ʻoku tupulaki ʻene moʻui. ʻAlu pē mei he tamasiʻi talavou, ʻalu pē mei he talavou. Ko ʻene toka ko ē, ko ʻene aʻu ki he matuʻotuʻa fakataʻu, ki he matuʻotuʻa fakalaumālie. Kāingalotu, siasi, pea ki he tokotaha kotoa pē, fāmili, ko eni e meʻa ʻoku fiemaʻu, ke tau matuʻotuʻa ʻi he ʻEiki. Pea ʻoua naʻa tau fiu he ngāue ki he ʻEiki, he ʻoku ʻi ai hono totongi. Talaange ki ho tafaʻaki, ʻoku ʻi ai e totongi ʻetau ngāue ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai hono totongi e ngāue. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e ngāue taʻetotongi. ʻOku tau saiʻia taha pē tautolu he meʻa ko e free. Meʻa ko ē ʻikai ke mole haʻo sēniti. Meʻa ko ē ʻikai ke ke loto ko ē ke spend ai ha meʻa. Ko e ʻOtua ko e ʻikai meʻa ia ʻe free ai. Kuo pau pē ke totongi koe. Mahalo pē ʻikai he ʻaho ni, mahalo pē ʻapongipongi. He ko e ʻOtua ia kuo pau pē ke ne ʻoatu ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku fakatatau ki hoʻo ngāue. ʻIkai ngalo ʻiate au ʻa e toʻa ni. Naʻa ku tau he mama ʻene kulohaka ʻi Ngāueʻauhi. Naʻe saiʻia maʻu pē ko ē naʻa mau nofo tokolahi ai, maʻu pē fakatuʻunga ʻo vai naʻa mau ʻi ai, ʻa e Laumotu ʻa Tile, mau fakataha ai. ʻE haʻu pē ʻa Tile mei he ngāue, ʻe afe ki he pusa, fakatau mai e pulu, ko e siti, ko e hā fua, ko e mau kai ia. naʻa laka atu pē au ʻo taki e ngāue, pea ko ʻene lea eni naʻe fai kiate au. ʻOku ou sio kiate koe ʻoku ke feʻunga ke ke kau he kōmiti. ʻIkai ke u fakakaukau foʻi lea, ʻikai ke u fie fanongo au ki ai. Ka naʻe ʻalu pē ia ʻo moʻoni. Ka naʻe hoko pē ia, hū hake ki he kōmiti heʻene kei taki. Taʻu ʻe taha mau ki Taulanga ki he konifelenisi ʻa e siasi. Naʻa mau foki mai pea mei he polokalama ʻaho. Mau ō mai ʻo afe atu he hōtele naʻa mau ʻi ai, ʻai ʻema kiʻi kai hoʻatā. Ko e kai foki ko e konifelenisi ʻoku kai meʻa pālangi foki ia. Mau fie kai mai ha kiʻi meʻa moʻoni. Pea mau afe atu ʻo kai pea mau foki atu tau. Mau ō mai ʻo tala mai ʻe ia kiate au. Faifekau, ka ʻoku fatafata mai hoku tuʻa, fatafata mai. Ko e meʻa ʻoku hoko. Naʻe fata pē ko ē, ʻoku mahalo ʻoku faingataʻaʻia. Faingataʻaʻia, ʻa e faifekau. Fata, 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 fata. ʻO sio mai ke ke meʻa ia. ʻE pē fata lotu. Fata pē mo fai pē lotu ke fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Fata ke fakamoʻui, fakamohe ia ʻe he ʻOtua. Ke ko kata naʻe ʻaonga pē lotu, mo e fata. Ko e ma mohe, ko e ma toko mohe ko ia, ma ʻalu pē ko ē he efiafi, teuteu ke ō ko ē ki he polokalama. ʻO ka ka meʻa ko ē, ke have au mo e taimi, ka mai te pou kiate au. Ko e mohe ʻoku sai ka naʻe fuʻu faingataʻaʻia lahi. ʻOku ou mahalo au naʻa ha meʻa naʻa ne kai he hōtele, naʻe ʻikai ke sai. ʻAi fakafetaʻi pē naʻe fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Mau foki mai pē ko Takavai. Vai, heʻikai ke u ʻalu au mo e motuʻa, mo e tangataʻeiki, ʻe fiemaʻu pē ke ke ʻalu mo e tafaʻaki. ʻI te ia naʻe ha meʻa ʻe toe. Ko e toka ʻa e toʻa ni. Lolotonga fakamalumalu ʻiate au ʻi he district. ʻIa mo e tangataʻeiki pē taha. ʻA naʻe ʻalu leva pē ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻe ngā. ʻOsi hoko atu ko e taki, pea kōmiti ʻa e tau lahi. Ko e kau pē ni Tuitupou, Selaka Tokoni Taki, pea kōmiti ʻa e taimi. Naʻa ku fakafaingataʻaʻia taimi ko ē mo fakataha ai, ʻa e mau district. Koeʻuhi, ko au pē ʻoku ou kiofiofi ʻoku ou taʻu kia naua, ka ko e toenga leva ia ʻoku nau ʻi lalo nautolu ʻiate au. Pea ʻoku sai pē ko e tama ko ē faingofua pē puʻi kia nautolu. Ka ko e tangataʻeiki, mo faifekau. Faingataʻaʻia ke tala tuʻutuʻuni, faingataʻaʻia ke tala ʻaki ha meʻa kiate kinaua. Mau tautau atu pē pē he matu ko. Faifekau, ʻoku kiʻi lea. Pea ʻio lea mai. ʻOku ʻikai ke, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ke kei siʻi. Lea mai, tala mai, fakahoko mai ʻa e meʻa ʻoku ʻi ho loto, mo e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ko koe ʻe taki ʻetau kulupu. Fakafetaʻi. Ko e ma ʻi heni, ke ma fai e meʻa ʻoku ke loto ki ai. He kapau he ʻikai ke ma fai ʻa e meʻa ko ia, ko hai ʻe toe haʻu ʻo fai e meʻa ko ia? Amen. Praise God. Ko e ʻaho ko ia naʻa ku ako e lēsoni. Ko e hifo mei ʻolunga ki lalo. ʻA e moʻui fakatōkilalo pea mo talangofua. Amen. Pea naʻa ku ongoʻi leva ʻoku mahuʻi e haʻihaʻisia ko ia. Pea ongoʻi tauʻatāina leva ke ngāue fakataha mo e ongo tangataʻeiki ko eni. Ko ʻena taʻu 70. Meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko atu, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha lea mai. Meʻa kotoa pē ʻoku tala atu, ʻoku fai kotoa pē ia. Pea ko e fie lau pē ko e tangata naʻe tuʻu maʻu, ko e tangata naʻe ʻikai ngaungaue, ko e tangata naʻe tupulekina ʻi he ʻEiki. Pea ko ʻene ngāue naʻe ʻi ai e totongi naʻe sio fakamamaʻu ki ai. Hangē ko Hepelū 11:26. ʻIkai tokanga ʻa Mōsese ia ki he lelei ʻo Kalaisi. Ka koeʻuhi, he naʻe sio fakamamaʻu ia ki he totongi, ko e totongi pē mei he ʻOtua. Moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula kia Tīmote. Naʻa ku fight. Naʻa ku fuhu pea u hoko ko e sēmpione. Naʻa ku pue pea u lele, pea maʻu e fale. Pea pehē mai leva ʻe ʻaposetolo, Tīmote, ke ʻilo e meʻa mālie ʻe taha. Ko e kalauni ko ē māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ho ʻulu ia. Ko e kalauni māʻoniʻoni, ko e taha ia e ngaahi kalauni ʻoku hiki ʻe he folofola. Ko e fehuʻi atu kiate koe he ʻaho ko eni. Kiʻi fāfā hake ange ki ʻolunga ko e hā e kalauni, veesi fakakaukau ʻe hili ai. ʻE punou atu koe ki he ʻOtua fakaongoongo ke hili mai e kalauni, ke ʻaʻake koe ki ha kalauni. ʻOsi fakapapauʻi pē ʻe Paula ʻi māmani, ko e kalauni māʻoniʻoni, ʻoku ʻaʻana ia. Tīmote, ko e meʻa kātoa ʻoku ou fai, fai e meʻa ko ia. Siʻi fāmili, tuku muʻa ke tau fakapapauʻi ʻa ʻitāniti, he ʻoku ʻi ai hono totongi ʻo e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ʻi māmani. Tupou Toetuʻu, ʻoku mau salute atu kiate koe, tā sīpinga lelei. Fakafetaʻi. ʻIkai ngalo ʻiate au hoʻo lea naʻe fai ʻe Holo Sāmani Pulepule ki he tangataʻeiki. Neongo, ʻo sika te moi. Hoʻo lea ni naʻe pehē ni, ko e tangata ko ē, ko e tangata naʻe fuhu, ka ko hono nima mataʻu ʻoku teʻeki ke ne tali ʻia Sīsū. He ko ʻena fakafakahua pē ʻanaua he taimi kotoa. ʻA ia ʻaho ni, ʻa ia ha meʻa ke mau manatu ki ai, mau manatuʻi pē ʻa e ngaahi akonaki ʻo tā sīpinga. Moʻoni pē e talaloto ia ʻa Lāsoni. Naʻa ke kamata pē koe pē he oloholo e floor. Ke hū ki he fale, ʻikai ke fie hū ki ha taha ia clean up. Ko e ō atu ki he lotu hoko, hangē pē ko ē naʻe ʻikai ngāueʻaki e fale ia ʻi he maʻa pea ngingila. He ko e tangata naʻe manako ki he maʻa. Naʻa toki lele atu pē ʻo laulaunoa e maʻa e fale. Ka mātuku e kakai he hili ʻa e lotu, ke siʻi nofo mo e fāmili, siʻi clean up e holo ke mai fale. ʻIo, ʻoku ne tala mai, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he tuʻunga naʻa ke ʻi ai hoʻo kamata, ka naʻa ke aʻu ki ha taimi ʻe hoko ko e fuʻu tangata, pea ui koe ʻe he ʻOtua ki heʻene ngāueʻanga. Ke kamata pē ʻi Kalevale, ʻe ko eni ke tatau mai pē ʻi Kalevale. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi mau koloa. Fakafetaʻi e tukutuku laumea ʻoku ke fai, siasi, kau ngāue. Pea pehē kiate kimautolu kotoa. Hoko maʻu pē ʻo fakalotolahi ʻa e taʻu naʻa ke ʻi ai. ʻI he taimi kotoa pē lotu hengihengi he nima, ʻoku mau vakai mai pē mei muʻa, meʻa ange ki he kiʻi tautuʻanga. ʻE toki tokonaki ē kuo ʻosi, ʻikai ke mau toe mātā ko. Sio ki he kiʻi tautuʻanga. Ngaahi taimi momoko, ʻalu ange pē he nima heni. Ko e sīpinga e tangata ʻoku ʻikai ngāuengofua hono loto. Puke maʻu ki heʻene tui. Ko e ʻaho ni, ʻikai ke ke tukuange e tui ko ē. Fakafetaʻi. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Aʻusia koe. Lava hoʻo ngāue. Toe mautolu ʻe fakalēangataʻa e taimi ko ē. ʻEmau feinga. ʻE tuʻu he kau fakamoʻoni tokolahi ʻo ke kalanga mai ke mau lele. Pea lele he puʻe ke maʻu e pale mo e kalauni. Pea fai e ngāue ʻo taʻelāunga. Fai e ngāue ʻosi ki Avelenga. Foaki homau kotoa. Fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke mau toe mātā koe ʻi heʻetau tisitiliki. Ke mau tuʻu pē ʻo fai ngāue. Ke mau loto lahi mo loto toʻa he mau vakai mai ʻoku ke tangutu ange. Pau pē ke puipui e tokotaha kotoa pē. Ko e fakaʻosi atu pē muʻa ha lotu. Tau fakaʻapaʻapa. Toe pē ʻapongipongi. ʻIkai ke tau toe sio, ʻo mātā hono fofonga, sino. Mātā hotau laumālie. ʻOku ʻi he feituʻu. ʻE ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi atu homau laumālie kiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIo, ko eni ʻa e fakalotolahi kuo mau fanongo ki ai. Ko ia tofu pē ʻa e tōʻonga moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki ka ko Sevata. Ko e tangata naʻe tuʻu fakakalikali ʻi hoʻo ngāue pea mo e moʻui kiate koe. Ko e tangata naʻe ʻikai pē ngāuengofua. Pea naʻe tupulaki pē ʻene moʻui he taimi kotoa. Pea moʻoni pē lau ʻa e Saame 91. Ne hangē ha sita ʻi Lepanoni ʻa ʻene angatonu. Tupulaki hono talavou. Tupulaki hono mālohi. Pea neongo e ʻalu e taʻu ki he motuʻa, ka naʻe kei ʻi ai pē nāunau fakaʻofoʻofa ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe, pea mau fakafetaʻi lahi. Fakamālō. Kuo lava ʻene pue, kuo lava ʻene tau. ʻEne muimui naʻe fai ki he ʻAfiona, naʻe kei ʻi ai pē ʻene tukuange koe. ʻEne muiaki pē ʻOtua hoʻo ngaahi palōmesi. Naʻa ne nofo maʻu ai. Naʻe mātā toufeiva e angatonu pea mo e lelei ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku ke ui ia ki ʻapi. Pea neongo pē ko e mole kiate kimautolu, ka ʻoku tānaki ia ki ho puleʻanga. Tāpuekina koe ʻa e uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau. Tāpuekina e ʻulumotuʻa, e fua fatongia, e meʻa fakaʻeiki ni. ʻOku mau lotu atu kiate koe ke tāpuekina e fahu. Tāpuekina e fāmili. Maʻa e tokotaha kotoa pē he malumalu he fale. Mau fakamālō atu kiate koe. Koeʻuhi ko ʻemau fanongoa e ngaahi folofola. Fai pē mei ai homau fakalotolahi, homau fakanaʻanaʻa, homau fakafiemālie. ʻE ʻOtua, ke ke tāpuekina koe ʻa e ngāueʻanga ni, ʻapongipongi na. Mau lotu ai pē ki he ʻAfiona, he ko koe ʻoku ke pule ki natula. Ko koe ʻa e master ki he ʻunivēsi. Ke fakalaolao ʻa natula. Koeʻuhi ke lava ʻo fakakakato ʻe ʻOtua ʻa siʻi fatongia ki he heloni, ki he toʻa ni, ʻi ho sevāniti, ko e tamaioʻeiki. Naʻa ke fakamoʻui, naʻa ke ui, ʻe fai fatongia pea maʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia kiate koe ʻe ʻOtua, tataki kimautolu he pō ko eni. Foki ki homau ngaahi feituʻu takitaha. Tuku ange ke mau fakalaulaulotoa maʻu ai pē ʻa e lelei pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko ia ʻoku mau hanga atu ai mo fakamālō ʻi he efiafi ko eni. Fakaʻosinga ia e ngāue pō ko eni. ʻOku mau fiefia ke fakafoki kotoa pē lelei pea mo e lāngilangi mo e ngeia. ʻE ʻoʻou pē ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ia mo kitautolu, ʻo ʻalu hiki, fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Tulou atu. Teʻeki ke u fai ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he Palesiteni kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. ʻOku ou tangutu pē mei mui. Pea u fakatokangaʻi ʻa e hikitānima hema ʻo e faifekau Tupou Matāpule Toetuʻu. ʻOku ne pukepuke ʻa e Tohi Tapu. Pea ko ʻeku talaloto ʻi he ʻaho ni, he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka toki fakakakato ʻa haku fatongia, ke tau hivaʻi fakamoʻoni ʻA e kiʻi foʻi veesi pē ʻe taha ko eni. Ko e Tohi Tapu, ko e kapa. Mālō. Ko ʻeku māfana noa ia he efiafi ko eni. Ka ko ʻeku māfana pea u tō ʻa hoku loto he ngaahi folofola, he ngaahi fakalotolahi, ʻi he hiva, mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo u ʻinasi. Kae ʻumaʻā e uitou pē ki he kiʻi fānau paea. ʻOku ou fakamoʻoni he efiafi ni ʻa e tāveanga ni he kotoa helo ke ne fakaʻiloʻi ki he fāmili ʻa e uho ʻo e lotu mo e moʻoni, ko e ʻofa, ko e melino, ke mau ʻinasi he koloa ʻoku mānava he kau taulaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻosi e pō ni haʻaku fakamālō mo ʻeku poungaʻia. Ka koeʻuhi ko hoʻomou ongosia ʻo tuku taimi ʻo mou meʻa mai he efiafi ko eni, ke fai ʻa hoku fakalotolahi, ke fai ʻa hoku fakanonga, ke fai ʻa hoku fakafiemālie. Kuo u nonga au. Kuo u nonga au he koloa pea mo e hiva he efiafi ko eni. Fakafetaʻi. Ke u fakafofonga atu e uitou mo e kiʻi fānau. Ko e folau kuo fai ia, mau fiefia pē mautolu, he moʻoni talanoa ki Filipai. Fiefia he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko ʻemau pasipasi ia, ko ʻemau fiefia he efiafi ko eni. Fakafofonga atu e fakamālō. Kae tuku muʻomuʻa ke u fakahoko atu e fatongia ki heʻetau fononga ki he ʻaho ʻapongipongi. Ko ʻapongipongi ko e taimi 6 pongipongi ʻe fai ai e taki muʻa pē e lotu ʻa e fāmili. Ko e taimi ko ia ʻe fai leva e feʻiloaki ʻa e kiʻi fānau mo e fāmili, fakaʻosi mo e tatau ki he pekia. Pea tāpuni leva hono puha ʻi he taimi 8 pongipongi ʻapongipongi. ʻI he ʻosi kuata mei he 8, ʻe fakahoko ai ʻa e piokalafi ʻo e pekia. Pea ka hili ia e piokalafi ko ia, ʻe malangaʻi leva he 8:30. ʻA ia ko e haafe ia ʻe 9, ʻo fai ʻe he Palesiteni Anahina Sikalu ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Ka tau toki fakahāʻeleʻi ai e pekia ʻi he 11:20 ʻapongipongi, ʻo tau fakaʻosi ki malaʻe ke telio ai e pekia ʻi he taimi 12 hoʻatā. ʻOku makatuʻunga ʻetau fononga pongipongi kāinga, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni he ʻaho ni ʻo e malaʻe. Ka tōmui ʻetau fononga atu mo siʻi faifekau Tupou Matāpule Toetuʻu, heʻikai toe lava tanu ke u toe foki mai mo ia. Tau fiemaʻu ke tau ō ʻi hono taimi totonu ke fakakakato siʻono fatongia. Ka ko ia e fakakaukau mo e fakahoko kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni hotau fatongia ki ʻapongipongi. Ka hili ʻeku fakahohaʻa, siʻi kau tangataʻeiki faifekau, ka te ke nau ngai koa. ai e kiʻi tēpile kuo teuteu ʻe he kiʻi fānau, ʻoku meʻa ki ai ʻo fakamāmālohi kimoutolu e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOsi ai pē ʻa e mateuteu ʻa e kiʻi fānau pē mei tuʻa. Kapau ʻe toʻo atu ha kiʻi konga ʻoku ke hala, fakamolemole ʻoua naʻa ke tangi au. ʻAlu hala toki haʻu maʻu ʻapongipongi. Ko e anga ia ʻetau ngāue, ko ʻetau tui lotu, tau te hala pē kita malimali pē kia Sīsū. Ko ia ai kiʻi tala tuʻutuʻuni ʻoku ou fai maʻa kimoutolu, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu, ʻoku ʻatā hotau pangai, mou meʻa mai ai kinautolu ko ē ʻe toki tāpuni e fale ʻi ha taʻataʻa. Toki fakaʻosi pē ʻa kinautolu ke feʻiloaki, pea mou talatalanoa pē ki he tāpuni hotau fale, kae ʻatā mai siʻi kau faifekau, ka ko ia ia e fakahoko fatongia ʻoku ou fai. Leveleva e malanga kau tatau atu, mālō. Mālō, mālō Kelemeni. kātaki pē muʻa ko kimoutolu ko ē ʻoku kiʻi foki, ʻoku matapā hoku toʻo hema, siʻi tali ʻa e fānau ko e kiʻi ʻofa. Naʻa tau kiʻi ʻo fakamolemole pē muʻa ʻi he taha atu. Ko ai te kusi ʻalu hala, naʻa ku tamaiki au. Tui ki he ʻEiki, tui kia Sīsū, tui ki he folofola, tui kae ke moʻui, tui pea fakakaukau, ka foki mei ho ʻamanaki. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Ko e tui ia ʻa Mōsese, ʻe tuku ange ai ʻa ʻIsipite, neongo pē hono tuʻumālie, ʻe ʻofa ia hono laumālie. Pea tui foki mo ʻEnoke, ka maʻuʻanga ia ʻo e ngāue. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Tui ki he ʻEiki, tui kia Sīsū, tui ki he folofola, tui kae ke moʻui. Tui pea fakakaukau, ka foki mei ho angahala. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Ko e tui ia ʻa Siosifa, ʻe hoko ai ʻo palēmia, neongo pē hoa ʻo Potifa, ʻe fakaʻofa pē siʻene feinga. Ka naʻa ne falala ki he ʻOtua, ko e maʻuʻanga ia ʻo e talaʻofa. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Tui ki he ʻEiki, tui kia Sīsū, tui ki he folofola, tui kae ke moʻui. Tui pea fakakaukau, ka foki mei ho angahala. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Ko e tui ia ʻa ʻĒpalahame, ʻe ʻahiʻahi ai ʻa ʻAisake, ʻo hilifaki ki he funga fefie, ʻo ʻamanaki pē ke ne mate. Ka ko e ʻOtua naʻa ne pehē, Maʻu ʻo nima e fuʻu ē, tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Tui ki he ʻEiki, tui kia Sīsū, tui ki he folofola, tui kae ke moʻui. Tui pea fakakaukau, ka foki mei ho angahala. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Tui ki he ʻEiki, tui kia Sīsū, tui ki he folofola, tui kae ke moʻui. Tui pea fakakaukau, ka foki mei ho angahala. Tui ki he ʻEiki, tui kae ke moʻui. Mou foaki hoku sino ki he ʻEiki.